Samsung Carbo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Pagsugod nga ton pag-ong nga suginanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Kanami subong sang tubig. Kalinaw. Nang maligo ko sa baybay ah. Karon lang ah. Wala pa di gani kaabutan na lang imong mga bisita ang ginpang-invite. Ay, kadugay sila. Gusto ko na gadya nga mag-swimming sa baybay. Akigan ta na karon ni mama. Dali na ah. Mabalik na ta sa cottage. Ato na to balang iban mga friends. Wala ko na yan mag-invite sila ya. Si mama na yan gusto nga imbitaron sila sa birthday ko diri sa beach. Dali na Arthur ah. Sige ah. Oh. Happy birthday, anak. Okay, makaon na kita. Ari ang mga pinggan, no? Ari man di ang mga kubyertos. Enjoy ka mo sa food, ha? Ma, pwede na ko ka-swimming sa baybay? Arthur, asikasuhon ta ano yung mga bisita mo. Sige lang, kay makaswimming gid ka mo karon, ah? Init ni karon sa baybay, Maya. Kung busog na ko, hindi nang kunin mo pagpasugtan nga mag-swimming. Anak, may oras gid para sa dira. Okay? Magkaon ka, anay. Sige na. Nang, dali na. Maswimming na ta. Let's go ah. Halong bata lang, oy na nga. Basta, hindi ta maglabot sa dalom gid ha. Oo ah, let's go. Sige. Nang malaw? Manang malaw? Wala. Sa di na si Manang Maluman? Una man ko siya lang, oy. Nga wala na di siya man. Nang malaw? Nang? Pangitaon ko siya?
Pangitaon ko si Manang Malo. Ay, Malo! Maluoy ka mo! Pakitaan ninyo ang ako, anak. Maluoy ka mo. Ma'am, hindi ka magkabalaka. May mga rescuers at ibang pagin nga mga mananagat ang nagapangita sa iyo sa tubig. Mga muyo lang kita na makitaan sa dayon kag maluwas. Anang ko! Anang ko! Wala gina ko maguna-una nga po sining madantan sa atong party sa beach. Wala gid. Ma, I'm sorry. I'm sorry, ma. Hindi ko ginapatawa ng akong kaugalingon. Kung may malain nga matabo sa utot mo. Hindi, gid. Sir, ano nang balita ninyo sa pagpangita ninyo sa akon, anak? Ginakasubo ko gid, ma'am. Na-recover na namon ang iyalawas. Apang wala na siya sang kabuhi. Hindi! Hindi ba ito, nga? Malo! Anak ko! Malo! Ga, patawara ako. Ako ginang may sala nga nadula si Malo sa aton. Ako luyag isabit si bata na birthday ni Arthur. Masakit nga wala na sang kabuhi nga naptan kung aton anak. Apang hindi pagbasura ka galingon mo. Luyag mo man lang ang mangin masadya ang tanan. Hindi. Hindi ko ginabato ng natabo nga ni Miguel. Hindi. Ga, Malo. Arthur, anak, makaon na kita. Magbangon ka na dira. Ba? Sorry, ah. Makapila ka na magsuri sa amon ni mama mo. Ginabalan ka man namon nga wala ka sang sala sa natabo. Wala ko sang ginbasol nga bisan sino. Nagpamati man kamo ni manang mo sa ginhambal ni mama ninyo. Wala naton gingusto ang natabo. Si mama pa, wala na siya nag-istorya sa akon. Anak, atagan talang anay siya sang tiyon nga mga lisod. Tuman kasakit sa isa ka iloy ang madulaan sa pinalangga niya nga anak. Kung tani ako na lang ang napatay pa. Oh, Arthur? Antes kang maglakad sa Saudi, gintugunan mo gid ko nga bantayan ko si Manang. Buligang ko si Manang. Nga hindi ako magbato kay Manang. Ginpati ko man ang tanan pa. Pero nadula pa siya. Arthur? Paksa ako sa imo, anak. Papa! Anak? Miguel, husto bala ang ginabuhat mo ay ni? Ma, basi pa man lang kung makapamagaan sa balatyago ni Sarah. Hindi anay niya makita si Arthur. Dari lang anay siya sa imo. Bisan pila lang kadlang. Kagano ang pinsaro ni Arthur? Siya ang problema? Ma, ginalikaw ko lang si Arthur sa mangin problema. Nagahimo ka lang pirmi sang tikang nga wala mo ginapanumdom ang mangin epekto sini. Ma, mabaton mo bala diri si Arthur o kung hindi? Kagkod hindi. Sa diin mo siya dalon. Ibilin-bilin mo siya sa kung kay sino na lang ang masweldohan mo. Ma, palihog. Hangpanay ako. Please. Hindi ka magkalipat sa mga hinimuan mo sa naglilikat, Miguel.
Pasalamat ka nga ginhatagan ka pa sang ikaduha ka kabuhi. Ganitadlong nga ang paglakat sang kabuhi mo. Lola? Abay, ako, hindi na magkahadlok sa kilat kag dagukom. Ukon sa mabasko nga ulan. Malipas lang ini karon. Isa pa, ari ka sa kwarto. Lola? Palangga mo man ko? Be, ano ba lang nga klase sang pamangkot ina? Ha? Abay, natural. Palangga ko ikaw. Kamu nga duha ni manang mo. Hindi ka kagsakon nga napatay si Manang sa akon 10th birthday? Arthur? Apo, hindi ako akig sa imo. Wala sang akig sa imo. Abi, dulaa ina sa pinsar mo. Natabo na ang natabo. Ang hinuunta na lang, amo nga magpakamakon ka. Ma-move on bala. Move on bala nga ginasiling nila. Si Manang? Ano na ay nagnabatyag niya subong? Nagapati ako. Nga kung pangamuyuan naton ang kalag ni manang mo, makaangkon siya sang kalinong kung sa diin man siya subuon. Ay, dali ka. Updi ako. Sa din, Lola? Masindi kita sang kandila sa altar. Marosaryo kita nga duha dito. Mga muyo kita para sa kabakod sang tanan. Kag sa kalinong ni manang mo. Sino ni Lola? Dali lang niyang thunderstorm. Pero tapos na kami rosary. Sige man gyapon ng ulanaw. Arthur. Oh, ba? Do man nagtawag sa ako now? Do si Manang maluman to? Si Manang gito ya? Nang malo? Nang malo? Ari ka de? Nang? Nadlo ko sang daguob gagilat. Nadlo ko. Katingal-tingal. Manabong ko sang habol. Manabong ako sang habol ko. Ga? Si Arthur? Pila ko nakadlaw nga wala siya makita ah. Bago ka lang nakatalupangod? Ay, sorry gid ga. Ato siya kay mama. Gindulong ko na siya dito. Agod nga matipanan ka sa mayo. Nagapangilat kag nagapanaguob kagabi. Mabasfog pa ang ulan. Nakaibalo gid ako nga nahadlok si Arthur. Kun amo sadtong panahon pareho kagabi. Oh, ikaw. Kamusta nang ginabatyag mo? Nagasakit pa ba lang ulo mo? Nahagan-hagan na ka ah. Apang daw wala pa gid ako sang gana nga maghulag. Ginlutuan ko ikaw sang pamahaw. Dali ka. Magbangon ka na dira. Kag magkaon upod sa akon. Nagugos na gid ang lawas mo. Oh, Arthur? Kamusta ka na? Pa? Ari ka? Sugaton mo na ko? Juan, nagkadto ako diri. Para nga kamustahon ka, anak.
Hindi ko pa ikaw madala pa uli. May ginahikot pa kami ni mama mo eh. Amo gali? Ate sige pa. Maulat na lang ko kung saan ninyo ko sugato ni mama. Ay, apo. Opdan mo ko karon sa mall, ha? May baklon ako. Ara? Bakal ka lang dayon sa gusto mo nga baklon anak ha? Atagan ko ikaw sa kwarta, okay? Okay pa. Mama? Mama ko? Mama? Diyos ko! Kataas naman sa gilanat mo, Arthur! Ay, kagabon pa ini nga nagasaka, panaog lang ang imo gilanat, ah. Ang mayo pa siguro, dalon ko na lang ikaw sa ospital. Nabila ka na ako sa imo. Mama ko. Arthur? Manang! Uy, Manang Diyos ko! ginatawag mo si manang mo? Manang! Arthur, sumunggid! Tawagan ko si papa mo! Ano ang siling mo, Miguel? May dinggi si Arthur? Ma. Nagsugod na nga iya mga blood test para mamonitor ang iya kondisyon. May posibilidad niya maganubo pag iya platelet count, ma. Oh, Diyos ko! Nagareklamo siya kagapon nga nagasakit ang iya tiyan. Abi ko kung sa kinaon niya lang. Halos nagadeliryo siya. Kitawag niya si mama niya. Dason si manang niya. Oh, ma? Ga, kamusta na si Arthur? Ginbutang siya sa ICU ga. Oh, Wala na siya sa hinanat. Apang tuman kasakit sa iya tiyan. kadtuan ko si Arthur sa ospital, ga. Oh, sigurado ka? Kag nga hindi. Anak ko man si Arthur. Nadula nang ako isa ka anak. Paano kung madula pa gid ang isa? Dala ako kay Arthur sa bunggid. Diyos ko. Pagkalaluoy man ang akon anak. Kinpabayaan ko siya. Kinpabayaan ko siya. Arthur, nari si Mama. At ipanon ko ikaw, anak. Magpaayo ka na, ay. Arthur? Manang? Manang ko! Ay, Arthur? Malo? Anak? Ari ka bala diri? Maluoy ka. Hindi na siya paghagara. Hindi paghagara si Arthur. Arthur? Magbato ka. Palangga ka Manila. Manang ko! Arthur, may kinalabot ang imo kamot. Ay, malo. Anak, hindi pagupda si Arthur. Hindi siya pagkuhaa sa amon. Magpakalinong ka na, anak. Diyos ko. Arthur? Paalam. Palakat na ako. Palangga na ka. Manang! Hindi. Kinbutang na ni Arthur ang iya kamot. Nga daw may ginalabot. Arthur, anak. Si mama ni.
Hindi ako pagbayai, anak. Maluoy ka. Mama. Oo. Oo, anak. Ako ini. Ako ang nagauyat sa imo mga kamot. Magbato ka, anak. Hindi ka anay magupod kay manang mo. Ma. Wala na si Mana. Diyos ko. Salamat. Salamat nga wala niya ginupod ang iya manghod. Salamat, Diyos ko. Magabian sa dagrinyo sa pagtamati ang matahumong sumukong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mag-misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Slice ang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams ang protein, 1 gram fat kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor nagadescribe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo, hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan, hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle.
Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sini nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong Il faut laver son linge au famille. O kung sa Ingles nga pulong, one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga Il faut laver son linge au famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom. Maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ini nga bahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus. Paradyo Bongo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Jude, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ikaw lamang.
Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Wala siya nagbahalos, ha? Wala yung luyagan ang text ko. Uy, asin na. Nagbahalos na siya. Pasahon ko. Uy, ano ni? Ginapangabay niya ako nga mag-intra sa 18 Roses para sa debut niya? May intra ko na ako? At wala man sa problema. Anay ka bala? Balusan ko siya nga okay ako. Anhon mga alkansiya, mga inanong. Naging pagwa mo na sa closet mo, haw? Lokiton mo na ay. Inda, check ko lang kung puno na. Puno na siguro eh. Kay 2 years ago ko na inangagin paspas sa imo. Gani man. Buksi na bala no? Karon na lang Maligo ko anay. Kaya mo? Baho balhas ko. Halin pa ko sa practice mo. Well, kada ko naglisang na sapot ko, masubra na 5,000. Pwede ko na ni mabaklan sa regalo si Gladys. Oo, no? May pa, baklan ko sa siguro sa singsing ay. Dasan pakaunong ko sa mahal nga restaurant. Ay, ugaling. Hindi ako makaibalo kung paano ko sigura ng pagpangaluyag sa iya. Padanglit batunon gid man niyang pagigugma ko. Ipagwa ko dayon ng singsing. Nga mangintanda nga kami na nga duha. Sa madasong nga simana, pagkatapos sa among practice, among pagbakal ko sang singsing. Pero dapat, makabisita na ako sila balay. Antes ako magpangaluyag sa iya. Para lang hindi magsiling ang iya ginikanan na. Nga sakali ko lang ginapangulayagan ng ilan. Kay may bagyo. Tamaran kagid yan, no? Uy, nalipay lang kuya kay di makatulong na kulawig, no? Nan, amo na. Kay tungang gabi na, nag-cellphone ka pa mo. Siguro, wala untat ang tiksanay ninyo sang nubya mo, no? Oh, nubya man? Nagag-games ko yan, no? Wala, pulos na yung nubya ya. Kasto lang na ya. Kagkasabad pa. Hindi ko yung daan kasaho nga ginamonitor ang ulag, kuya. Study first, kuya. Opo. Daw, crush mo man si Cristel? Crush lang na iya. Apang wala mo ko sa plano nga pangulagan siya. Mangita lang ko guro, nubya ko, tak-ana ko sa Game Boy ko.
Ma, pwede ko ni daloon ng ginluto mga embutido, ho? Balunong ko, ma. Ati, oo Salamat, ma. Pwede ko sa kupo ng mga abyan ko? Amo na ning isudan namon sa panyaga para sabaw na lang ang baklo namon sa kantin. Ikaw ang bahala, anak Ginsudlan kong plastic container. Ginsudlan ni Venus ang leche flan. Ginpainan ko man siya para sa iya. Nagaboard siya nga daan. Mayon ang makaminos man sa sudan eh. Pagabot ko karon sa eskwelahan, teksan ko siya. Katuan namon sila ni Tom sa classroom nila sa lunchtime. Kaya maupod kami panyaga. Kahapon pa taning plano ko. Apang wala madayon eh. Tungkol nagbagyo. Venus? Ikaw ang isa? Sa din si Gladys? Ay, Juan, ato siya sa library. Nag-research? Wala. Matuon siya kuno para sa exam namon karon. Amo bala? Hindi bala siya magkaon? Nakakaon na siguro siya. Ay, okay lang siya. Hindi ka mo magkabalaka sa iya. Upo na lang sa among panyaga. Kung okay lang sa inyo eh. Okay nga okay gid eh. Sige total. Wala man ako sang kaupod. Gali, Venus. Arigling plastic container, oh. Ginsudlan ko ina. Lantawa lang kung kauyon ka. Ba? Bibi, buksan ko. Wow! Embutido? Paborito ko ni. Wala kabisang sa badumig mo. Nagabot si Venus. May dala sa nga ginluto niya. Kay birthday ni mami niya. Wala labot sang gingkao namon, gimpabalunan pa niya ako sang leche flan. Gani isubong ko lang ginuling suludlan niya eh. Kay wala makita kahapon mo. Kay may bagyo. Ginsudlan ko na lang ni sang giluto ni mama nga embutido. Amo bala? Ate okay. Wala problema. Uy, nano to? Doon hinari lang nga nahulog ang kuya ni Tumaw. Daw aking siya. Meg, nga wala kagad na ginambit nga ginkantuan kagad ni Venus ang Sabado. Meg, sorry gid Meg ha. Nalipat gid ako mo. Inali mo na sabi nagabot ng Sabado eh. Wala akong makaibalo sa plano niya. Basta kay nadumduman lang niya nga nanamitan ako sa giluto niya last time. At lang ginkaon natin sa kantin. Siguro
nagpasimpalad siya. Basig may practice ako sa basketball. Kaya mo na timing man nga nagpauli na kuntani ako. Apang nag-abot siya. Abi mo, Meg, kung kaisa, nagasulod sa pinser ko nga ikaw ang gusto ni Venus. Oh, ano? Nga man, Migaw? Kay mabuot siya sa imo. Kag wala ka giniya ginasinupladahan. Ano man? Mig, sugiran ta ka ha? Mas madugay mo na nga nakaupod si Venus sa sakon. Kag mas kilala mo siya sa sakon eh. Kag inang mga suplada nga kasubong niya. May tendency ni nga ginatarayan niyang lalaki nga gusto nila. Para bla matabunan ang matuod nila nga balatsago na. Amo nang nakita ko sa Mig. Nangpan kong ginabatyag ni Migo to. Nakibalo ako kung anong kaluyag niya kay Venus. Pamula sa sang dapat niya kabalakan sa ako niya. Tungkol si Gladys ang gusto sang kasing-kasing ko. Ay, amayo pa. Likawan ko lang anay na mag-upod sila ni Venus. Madistansya na ako sila. Buwas, Biyernes. Malakat ako sa mola. Ako lang isa. Babakal ko isang singsing para kay Gladys. Ha? Hindi ka magupod sa amon ni Venus? May ngagaw ko buli, Mig. Nag-text si Mama eh. May ginapabakal sa sakon. Gandi ka mo lang ni Venus sa mag-upod ha? Ate, sige. Ate, sige Meg, mauna ko sa inyo. Sige Meg. Sugaton ko lang si Venus sa classroom nila. Ate, sige, go ahead. At tunas siya. Hindi ako gustong ipahibalo sa kaibisan sinong plano ko. Nga pagtampad sa nga akong pagigugma kay Gladys. Masulod ako sa jewelry store ngayon. Papili ako diri sang singsing para kay Gladys. Ano ka? Makita ko sa guwang duwang nga nagalakat. Bawa ka sadya sa ilang nga nagasugilano, no? Sinabalay na. Hindi. Si Gladys ina kay si Paul? Ato. Inasuksok ni Gladys ang jersey jacket ni Paul. Kagang sino man niya makakita sa ila. Makasilingid niya may relasyon sila nga duha. Tuod ginaagbayan ni Paul si Gladys. Iinalay lang ang naglayan na pamatyak ko. Doon sa malupok ang tugan ko. Mahalin na ako dali.
Hindi nila ako dapat niya makita. Mapahuli ako. Oh, anak? Temprano ka pa? Oo, ma. Masunod na ako sa kwarto ko, ha. Mapabanyo lang ako. Hindi tiyan ko nagkasakit, kundi ang dugan ko. Paring kwarto ko. Namising kita. Kapag hindi ko mahimo. Tungkol basi ko matingala si mama. Katanga man sa akon man. Nga ba lang wala ko ginasapak ang mga sinyalis? Nakita ko na si Gladys nga nagasakay sa auto ni Paul. Kag ang card nga ginhatag ni Gladys sa akon. Pasalamat ato sa isa kabyan. Amo bala itong iyapagi, agud nga. Agud ni babatyag sa akon, nga mag-abyan lang kami dito, ha? No more tears to cry, never cry. Just these broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Jude nga iyagin pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ikaw lang. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday, Bombo Radio Bacolod. Nagatap na sang menstruation kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas,
sa old curriculum sang aton basic education program kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Kung dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Wala labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately.
Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan. Paradyo Bongo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Magandang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan. Kami po ay nagagalak at nagpapasalamat ulit sa patuloy ninyong pagsuporta at pakikinig sa mga dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions na inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Lalong-lalo na itong Recuerdos de la Vida. Isang sulat na naman ang ating natanggap para isadula dito sa ating drama. Ang sulat na ito ay galing sa isang gustong magtago sa pangalang Romalia. At ganito ang sulat ni Romalia. Gone somewhere. Dear Tia Sofia, sumulat ako sa inyo dahil meron din akong karanasan o pangyayari sa aking buhay na hindi ko makakalimutan. Mga alaala na hindi ko maiwasang balik-balikan. At nais ko po sanang ibahagi sa inyo. Tawagin nyo na lang ako sa pangalang Romalia. Akala ko po noon isang pagsubok lang ito. Pero sa huli, naging biyaya rin sa akin. Minsan, hindi natin alam kung bakit kailangang mangyari ang mga pangyayari na hindi natin inaasahan. Kahit na tapat ang pag-ibig natin, hindi ito palaging magiging dahilan ng ating kaligayahan. Sinasabi ko ito dahil nangyari sa akin, Tia Sofia. Pero may dahilan pala kung bakit nangyari ito. Magsimula ako sa aking kwento noong ako'y batang-bata pa. Ito ang pangyayaring nagbubuo ng aking mga alaala. Ganito po ang simula. Alam kong si Mang Karte ang gusto nyo. Isang retirado at pensyonado. Ang gusto niyong ipakasal kay Romalia. Alam mo naman pala. Bakit hindi mo patigilan si Romalia? Nanay, si Ananias ang gusto ko. Walandi kang babae ka. Anong makukuha mo sa lalaking yan, ha? Nay! Parang awan nyo na. Aling Pura, huwag nyo nang saktan si Romalia. Ako na lang ang saktan ninyo. Wala kang pakialam kung saktan ko ang anak ko. Mas kawawa siya sa'yo kung ikaw ang makakatuluyan niya. O ano, hindi ka pa ba aalis? Sige Romalia, magpapaalam na ako. Ananias! Ananias! Ay! Gusto kita! Huwag mong subukan na sundan ng lalaking yan! Masasaktan ka sa akin! Bakit ka pumunta dito sa bukid, Romalia? Hindi ka ba masaya na makita ako, Ananias? Ayaw mo ba sa akin? Gusto kita. Pero ayaw kong masaktan ka. Ako ang nasasaktan sa tuwing sinasaktan ka ng nanay mo. Hindi mo ba ako kayang ipaglaban? Isa lamang akong magsasaka. Iniisip ng nanay mo na mas giginhawa ang buhay mo kung si Mang Karte ang magiging asawa mo. Maghihirap ka lang sa akin. Ananias, sabihin mo sa akin ang totoo. May ibang babae na ba sa buhay mo? Ikaw lang ang gusto ko. Patawarin mo ako, Romalia. Hindi kita kayang ipaglaban sa nanay mo. Halagang matigas ang ulo mo. Nakipagkita ka kay Ananias. Anong ginawa niyo, ha? Nay! Umamin ka! Kahit patayin niyo ako, Nay. Kung diyan kayo masaya.
Mayabag ka. Tinitignan ko kung saan ka mas makakabuti, Romalia. Tapos, ipapahiya mo lang ako, ha? Nay, iba ang iniisip niyo. Nakipagkita ako kay Ananias pero walang masamang nangyari sa amin. Ano na lang ang sasabihin ni Carte kung malaman niya ito? Kaya kakausapin ko siya pagpunta niya rito para mas maaga ang kasal ninyo. Matanda na sila kay Carte. Hindi ba ninyo alam? Pinagchichismisan na tayo ng mga kapitbahay. Wala silang pakialam. Inggit lang sila. Huwag ka nang mumiyak. Kung hindi mo gustong magpakasal tayo, hindi naman kita pipilitin. Ama Carte. Talagang gusto mo si Ananias, ano? Hindi ka talaga natitinag. Ang tapag mo. Hindi mo ako katulad. Matanda na ako. Alam kong baka hindi ko na masaksihan ang paglaki ng mga magiging anak natin. Kung sakali man. Pero ang mahalaga sa akin, may maiiwan akong maayos na pamuhay para sa kanila. Si Nanay, lumabas na sa kwarto. Sasaktan niya ako kung marinig niya ang pinag-uusapan namin. Hindi pa pala tulog ang nanay mo. Ha? Siya na lang ang kausapin ko. Ano? Kung ayaw mo, siya na lang pakasalan ko. Nag-alala ako noon na baka saktan ako ni Nanay kapag nalaman niyang hindi na itutuloy ni Ama Carte ang kasal namin, Tia Sofia. Pero dahil sa pagiging ambisyosa at makapangyarihan si Nanay, natupad din ang gusto niya. Ilang araw na lang bago ang kasal namin, pero ganito ang mga sumunod na pangyayari. I will stay. Hindi mo na ako matandaan, Romalia. Isang taon na halos mula nang umalis ako sa atin. Matandaan kita, Manang Lagrimas. Matagal nang wala kaming balita sa inyo. Gumanda ka ngayon. Kung nagtiis akong tumira dito sa lugar natin, wala sana itong nakamit ko ngayon. 10 taon ako sa abroad. Meron na akong sinimulang negosyo sa Maynila. Maswerte ka. At ako, dahil sa hirap ng buhay namin, nakapasok din naman ako sa kolehiyo. Pero huminto rin ako dahil hindi kinaya ni Nanay ang gastusin para sa pag-aaral ko. Bakit hindi ka umalis dito, Romalia? Makipagsapalaran ka sa Maynila. Sayang at hindi ako agad nakauwi. Sana natulungan kitang makapag-abroad. Naaawa ako kay Nanay kung iiwan ko siya. Wala siyang kasama. Nobyo mo raw si Ananias. Magkapit bahay kami at nalaman kong ikakasal ka na kay Ama Carte na pensyonado. Ay, Ate Lagrimas. Si Auntie Pura raw ang pumili kung sino ang pakakasalan mo doon sa matandang yon. Ambisyosa rin kasi ang nanay mo. Ha? Pero hindi ko masisisi si Aling Pura. Sino ba naman ang hindi mangangarap na maginhawang buhay? Talagang nakakadismay ang babaeng yun. Kung ano-ano lang ang sinasabi niya tungkol sa akin. Siya pa talaga. Hindi nga ako naniniwalang nakapagtapos siya at may negosyo raw siya.
Baka nga sa club nga lang nagtatrabaho eh. Nay, masama yung sinasabi niyo diyan tungkol kay Ate Lagrimas. May pakialam ka sa babaeng yon, ha? Sana, hindi na lang tayo nagsagutan sa usapan tungkol kay Manang Lagrimas. Totoo ang sinasabi ko. Kahit noon pa dito sa lugar natin. Talagang galaw-gaw ang babaeng yon. Nanay. Oo nga pala. 3 araw na nung pumunta dito si Carte. Kung ano na naman ang sinasabi mo sa kanya. Hindi ka na nahiya. Hindi pwedeng hindi matuloy ang kasal ninyo. Masama ang pakiramdam niya nung pumunta siya dito noong nakaraan. Kung kailan malapit na ang kasal ninyo, bakit hindi mo puntahan? Bakit hindi siya magpa-hospital kung may pera talaga siya? Ay naku, madamot talaga ang matandang yon. Sige, punta ako sa bahay niya mamaya. Huwag kang mag-alala sa akin. Uminom na ako ng gamot. Bumuti na ang pakiramdam ko. Sabi ni nanay, bakit hindi daw kayo nagpa-doktor? Ayaw ko. Bakit kung may kunti ka lang na nararamdaman, doktor agad-agad? Nako, ano, talaga bang handa ka na makipagkasal sa akin? Mahigit 1 linggo na. Kawawa ako kay nanay kung hindi ako magpapakasal sa inyo. Eh, paano na si Ananias? Masipag. Kaya ka naman niyang buhayin. Nakakalimutan ko din si Ananias. Kung mag-asawa na tayo, matututunan din kitang mahalin. Gawin ko ang lahat na magkakaya ko para masaya ka. Kung mamamatay ako, meron naman si Ananias. Parang aho mo. Huwag mong sabihin yan. Pumupunta daw si Manang Lagrimas sa bahay nila, Ananias. At baka nakikita pa siya na nagtutulungan sila sa mga gawain. Pero mahal ko pa rin si Ananias. Nakita kita na galing sa tindahan, Romalia. Kaya't nagdududa ako. Ilang araw na lang, ikakasal na kayo ni Ama Carte. Inaanyayahan kita, Manang Lagrimas. Niyaya mo ba si Ananias? Sabay na lang kami. Ano? Ay, hindi. Sa bagay, masasaktan lang siya. Pero kailangan niyang tanggapin ang katotohanan. Romalia? Bakit ka nandito? 2 araw na lang, kasal na ninyo ni Mang Carte. Parang hindi ko kaya, Ananias. Hindi ko maisip na magpakasal ako sa hindi ko gusto. Pero, tamang nanay mo. Wala kang mapapala sa akin. Sana. Hindi ko kaya. Mamatay na lang sana ako. Bitawan mo ko. Umuwi ka na. Hindi mo na ako gusto? Ayaw mo na sa akin? Dahil ba kay Ate Lagrimas? Madami na akong alam tungkol sa inyo. Ikaw lang ang babae sa buhay ko. Pero ayoko na ako ang hadlang. Ayokong dahil sa akin ay sinasaktan ka ng nanay mo. Wala ka palang silbing lalaki. Diyan ka na nga. Minahal ko ng totoo si Ananias, Tia Sofia. Pero nung gabing yun, napagpasyahan ko na. Totoong nagkita kami at nagkausap. Pero natakot ako
nung biglang may dumating sa labas ng bahay at inisip ko na si nanay yun na nadiskubre ang pagkawala ko sa kwarto ko. Kaya dali-dali akong umalis at lumabas ng bahay. Natuloy ang kasal namin ni Ama Carte. Naging mag-asawa kami, pero hindi rin nagtagal. Nagpakasal din pala sina Ananias at Ate Lagrimas. Makalipas ang ilang taon, nagkaroon kami ng anak ni Carte. At ganito po ang mga sumunod na nangyari. Falling apart, gone somewhere. Nakatulog na rin si baby. Akala ko hindi siya natitigil sa kakaiyak. Ganyan talaga sila. Hindi mo malalaman kung anong gusto nila. Kung minsan, nagugutom lang pala. Romalia, nagpapasalamat ako sa iyo. Sa kabila ng edad ko, nagkaroon pa tayo ng anak. Salamat sa pasensya at pagmamahal mo sa aming mag-ina. Kahit matanda na ako, gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para mapasaya lang kita. Huwag mo sanang isipin yan. Hindi ako nagsisisi na sa'yo ako nagpakasal. Hoy! Lumabas ka dyan sa bahay ninyo at mag-usap tayo ng maayos! Sila Grimas ata yun. Bakit kaya? Bakit kaya? Tingnan ko kung anong problema niya. Sana hindi magising si baby. Malandi kang babae ka. Alam kong hindi si Carte ang ama ng anak mo. Si Ananias. Hindi yan totoo. Huwag ka lang magsinungaling. Umamin si Ananias nung bago kayo maikasal ni Carte. Inialay mo ang katawan mo kay Ananias. Hindi ko alam kung paano ako magpaliwanag sa iyo. Pero wala akong ginawang kagaya ng sinasabi mo. Alam ng Diyos. Sinungaling! Itigil mo na sana yan, Lagrimas. Nakakahiya sa mga kapitbahay na nakatingin. Alam mo ba, hindi ikaw ang ama ng anak ni Romalia. Huwag kang gumawa ng istorya mo, Lagrimas. Umalis ka na. Alam ko na ako ang ama ng anak ni Romalia. Hayop kang babae ka. Pinahiya mo ako. Malandi! Nanay, ako sanang paniwalaan ninyo. Buong puso kong pinakasalan si Carte. Magsisinungaling ka pa. Tapos na. Napahiya na tayo, Romalia. Ipinagkalat na ni Lagrimas na may nangyari sa inyo ni Ananias nung gabi yun. Kausapin ko si Ananias. Ako ang paniwalaan nyo. Bakit ganyan? Ako sanang paniwalaan ninyo. Hindi ko alam sa iyo. Ako ang napahiya. Kung bakit mo pa kasi pinuntahan si Ananias. Malapit na ang kasal ninyo ni Carte. Kausapin ko si Ananias. Hindi niya dapat sinabi yun sa asawa niya dahil hindi naman totoo. Patawarin mo sana ako, Romalia. Hindi ko gusto itong pamamahiya sa iyo. Noong gabing yun, nagising akong may babae sa tabi ko. Ang akala ko ikaw. Ano? Tapos, nalaman kong si Lagrimas pala. Pero nabanggit ko ang pangalan mo. Anong klase kang lalaki? Tapos sinabi mo may nangyari sa atin sa asawa mo mismo? Hindi ko alam anong klase kang tao. Huwag kang mag-alala. Kakausapin ko si Lagrimas pagdating niya. Dapat lang. Umalis dahil sa pag-aaway namin.
patawarin mo ako, Karte. Mali ang ginawa ko na pagpunta doon bago ang kasal natin. Pero sa totoo lang, walang nangyari sa amin. Bakit kasi sinasabi nito na may nangyari sa amin? Hindi si Romalia ang nagalaw ko ng gabing yun. Sila Grimas. Palai! Pero ang alam niya, may naunang nangyari sa amin ni Romalia. Alam kong malinis ang asawa ko, Ananias. Mapapatunayan ko yan. Salamat. At hindi ka nagalit sa akin, Mang Karte. Si Aling Pura na lang ang problema. Nakausap ko na siya. Pinaliwanag ko sa kanya ang lahat. Maraming salamat sa iyo, Karte. At pinaniwalaan mo ako. Alis na ako. Ipangako ko na hindi na ako muling guguluhin nila Grimas. Dapat lang. Ang saba mo pala. Buti na lang hindi ako sa iyo nagpakasal. Nalagpasan ko rin ang pagsubok na yon sa buhay ko, Tia Sofia. Totoo, minahal ko rin si Ananias at hindi ko mahal si Karte. Pero kay Karte ako nagpakasal sa kagustuhan ng nanay ko. Pero tama rin lang pala na kay Karte ako nagpakasal dahil sinungaling pala si Ananias na totoo kong mahal. Yan ang pangyayari sa aking buhay na hindi ko makakalimutan. Hanggang dito na lang ako, Tia Sofia. Salamat sa inyong pagsasadula sa aking liham. Ang nagpapasalamat sa inyo, Romalia. The tangerines fall out. Salamat din sa iyong pagsulat sa ating dula, Romalia. Mga kaibigan, diyan nagtatapos ang naisadulang sulat ni Romalia dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Romalia ay sinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. As my life goes on, I know I will love someone. As the saying goes,